chanchiahane. Uni gimin an·chingni plains olo je dakgipa sasonni bimangko ra·baengachim, Loskor, Elaka ingiparangko chakkale, an·chingni administrative unit-rangko, grassroot administrative unit-ko dona a·bachengaha. An·chingni Raksam Grebilbila area-koara moja number 3 dake donahana. Elaka number 44. Anga iano demechikamo mani silsuatako nienga. Moja number 344-ni seronga. Ian area-ko mesoka, iade British-rangni donanggipa-ne. Nikchangjaha. Iano diltugipa biaprango plain chipak pangchakgipa Assam baksa, plain-ni manderang baksa nangchapegipa SEAD ong·jane, seat of administration. Sason ka·ani bilni chokkiko Raksam dio chone ong·chinga. Sawa British manderang. Ino an·tangba kongkal ong·eming rasongbatchajok. Kongban Kongkal Sangmako Loskot dongchingana. Ai bilsion donachim uko bilsiko angaba sandio man·jajok. Ada chengganko sandiatachim iaba man·jajok. Indiba songde dabanggrina. Skangde ia Loskorni office-ara Loskorni dongraman ong·aia. Dabanggrio Gongban K Sangma a·bachengana. Uni ja·manode maiba dakeming change ong·angaha, ukoba uijajok, bilsikoba uijajok. Nokmarang, sordarrang, gaoburarang, skulni skigiparang, aro dingtang dingtang manderangko man·na kragipa ia songjolo songdong a·chaenggipa sokbagipa ripengrang. Da·alo angni chasongnaba goggles gangijako, ua sunglass gangijako na·simang nika. Da·alde mai ong·jok ine chanchinaba donga. Shahrukh Khanko Govindako ja·rikade ong·jane. Anga mikron saha mija February-ni bon·kamgipa salrangokon Shillongo angni ong·katangmiting tik-takko balwa rakaha. Aro Shillongode Shillong Cat bolni bisimak namen bisikrak ong·bea. Namen ua napahakon, namen mikron namjajok, saknaniko man·aha. Check up ka·na iawara chosma power change ka·na nanggnokon. Ino hangade buranga tanggipa gisik ra·a. Ina iawara, aiao sir, nang·ni mikronode samgnion cataract develop ong·jokde. Unigimin samkoba on·atgen on·atade. Indiba uade alamala relief-san ong·aigen. Indiba namsrangatnade na·ade surgical treatment-ko ra·na nangaigenok. Bising miksing peng·gipako saroke galna nanggen, ine. Nemo sam rudapahode na·ade salrangko nina man·jawa, gari light-rangko, noktangni light mangmangkoba na·ade nina neng·gnokne, ine. Neng·bebenga, uni gimin anga angni maharini gita kam nangarangonaba sokbapana man·jaengjok. Da·alba angade South India-chi family outing-na i·angani sachim. Iani a·selan dongeming, da·o meeting-naba watna dispoksa. Aiao i·angjao namgen, maina na·a an·tangko kosto on·e rogen ine. Indiba angni ka·tongon ka·paka dongani gimin, ka·saanide boundary dongjanaba mo. Aro da·o Hajong sahapni agananggipa kattarangko knarike, an·chingni Raksamgrio skotong song done gital district-ko songaniko namnikgijagipa darangan dongja, namniktokaia. Garo, Rabha, Boro, Hajong, daken jegita Rajbongsi, Bengali, aro daken an·chingni Muslim ripengrang gimikan kusi ong·tokaia. Iako nike angni ka·tongo ka·dongani aro katchaaniba batjok aro result-ko da·sio B.K. Boro, mane Hajongni agana gita an·ching ku·mongani donga ong·ode, an·chingo bil dongaigen. Bil donga ong·ode, an·chingni am·aniko an·ching be·en pil·atna man·chongmotgen ine ka·dongsamsoaniko man·aiengjok. Uni gimin, ia je ku·mongani bitchri an·chingni gisiko nakatachim, ia ka·dongani aro ku·mongani kamaniko dimelatna on·gija salsa.